Пурнӑҫ усӑсӑр иртнӗшӗн кулянмалла ан пултӑр тесен ӑна тивӗҫлӗн пурӑнса ирттермелле. Ҫак каларӑша асра тытса пурӑнать Георгий Фадеев. Вӑл ватӑ ҫынсен кунне ӗҫтешӗсемпе пӗрле кӗтсе илет. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗн ветерансен канашне «Ҫулӑм» ансамбле ертсе пырать, сӑвӑсем шӑрҫаласа кӗнекесем кӑларать, тӗрлӗ конкурссене хутшӑнать. Чунпа хӑйне яланах ҫамрӑк туять. Георгий Фадеев Ҫӗрпӳ районӗнчи Типикасси ялӗнче ҫуралнӑскер нихҫан та ӗҫрен хӑраман. Ҫамрӑкран шӑмшака спортпа пиҫӗхтернӗ. Совет саманинче хальхи вӑхӑтра иртекен ӑмӑртусенче яланах малта. Велосипедпа ҫӳрессипе, пӑшалпа перессипе, йӗлтӗрпе чупассипе, кире пуканӗ йӑтассипе тата ытти спорт тӗсӗнче ӑна ҫитекен сахал. Пӳлӗмри чи ҫутӑ, савӑк самантсем пирки аса илтерекен сӑнӳкерчӗксене, парнесене, тав хучӗсене, наградӑсене упрать. Хисеп хучӗсен шутне те тахҫанах шутлама пӑрахнӑ. Кунсерен вӗсен йышӗ ӳссе пырать. Акӑ кунта ҫӑмарта пухнӑшӑн ВЛКСМран чысланисем те пур. Эп ӗҫлетӗп, пурӑнатӑп халӑхшӑн. Манӑн пурнӑҫ тӗллевӗ вӑл ҫынсене ырӑ тӑвасси. Ҫавӑнпа та пуринчен те кирек ӗҫре пулсан та ман хам ҫинчен шутламастӑп эп. Ҫемье ҫинчен те питех мар. Вот ҫакӑн пек обществӑллӑ ӗҫе халӑхсем валли тӑвас ӗҫе пӗрремӗш вырӑна хуратӑп. Ҫавӑн пек воспитани, ҫавӑн пек атте-анне вӗрентсе хӑварнӑ, наверное. Георгий Андреевич Чӑваш Енри МЧС ветеранӗсен канашне ертсе пынӑ май ҫак професси йывӑрлӑхӗ пирки сас-хура тӑрӑх ҫеҫ пӗлмест. Противогаз тӑхӑнса ҫунакан путвала аннине, вут хыпнӑ ҫуртсенче пурӑнакансене хӑтарма ӑнтӑлнине нихҫан та манмасть. Пушар хуралӗнче ӗҫлекенни пӗрремӗш калас килет ман вӑй-хӑват пулмалла. Ун хӑрамалла мар. Инкеке лекнӗ ҫынна ҫӑлса хӑварас пулать. А ҫунакан пушар вӑл тискер ҫулӑм, унпа кӗрешсе уна ҫӗнтерес пулать. Вот ҫав тӗллевсем. А ун пек пулас тесен хӑвӑн ӑс ӑшра та, ӑс-тӑнран та, вӑйпа та пур енчен те тӗрӗс пулмалла. Тата нумай чухне илтетӗн, пушарта тӗрлӗрен хаклӑ япаласем те, унта ылтӑн та выртать пулсан та нихҫан та ан тӗкӗн. Ҫав тӳрӗлӗх пулмалла. Ҫамрӑксем Георгий Фадеевран тӗслӗх илеҫҫӗ. Вӑл тӗрлӗ енлӗ аталанма вӑхӑт тупма пултарнинчен, палӑртнӑ тӗллевсене йӑлтах пурнӑҫланинчен тӗлӗнеҫҫӗ. Кулленхи ӗҫе вӗҫлесен вӑл киле васкать. Ӑна унта Зинаида мӑшӑрӗ кӗтет. Сергейпа Андрей ывӑлӗсем хӑйсем ҫемье ҫавӑрнӑ. Фадеевсен ҫемйи нумай пулмасть 50 ҫул пӗрле пурӑннине уявланӑ. Эпир пӗрле тӗл пулса вӗсен ялӗнче, вӗсен ялне завком ӗҫлеме пырса. Вот ҫавӑнта иксӗмӗр вӗсен ялӗнче тӗл пулса. Вот 58-мӗш ҫулта эпир кӗркунне тӗл пулнӑ та. 64-мӗш ҫулччен дружить тунӑ. Эп вӗренме кайнӑ, эп вӗренсе килнӗ, вӑл вӗренме кайнӑ. Вот вара юлашки Ленинградско пожарный технический училищӗне кайсассӑн вара иккӗмӗш курс хыҫҫӑн эпир пӗрлешсе. 50 ҫул иртсе кайрӗ сисӗнмерӗ те вӑл. Ӑнлансассӑн. 50 ҫул мар, 60 ҫул та пурӑнма пулать, 70 ҫул та пурӑнма пулать. Пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫсан сӑвӑсем, юрӑсем ҫырмалӑх та вӑхӑт тупӑнать. Купӑс яланах ал айӗнче. Е тутлӑ апат пӗҫерес кӑмӑл ҫуралать тет кил хуҫи. Пӗр сӑмахпа каласан, ватлӑх валли пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук вӗсен. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.